we give little more detailed about the acceleration field. पहले हमने acceleration vector की बात की और उसकी expression को लिखा in terms of its component forms. अभी हम acceleration field की बात कर रहे हैं. तो इसमें we consider a fluid particle and follow the Newton's second law of motion. Newton's second law, the famous Newton's second law of motion is force is equal to mass into acceleration. So force is the result of the total force can be computed by the mass of the body that is under consideration into the acceleration. बहुत पुराना time proven law है that is normally applied to in mechanics. So total force on a fluid, and it's a vector quantity. Force is a vector quantity. The force on a particle is equal to mass of the particle, given particle, times acceleration of the given particle. The acceleration of the particle is the time derivative of the particle's velocity. So obviously this is a well-known definition. Everybody knows about it, and in early schools everyone learns about it. However, the particle is the same as the fluid velocity. The acceleration of each particle will be computed by differentiating the velocity of the particle with respect to the time t, and which implies that even the component wise it will have the same effect. That is, we can differentiate the components of x, y and z of velocity with respect to time. So the normal procedures of calculating acceleration in relevant direction, and obviously this goes without saying that if the fluid is two-dimensional, then we will ignore the z component, and similarly if it is steady, we will ignore time as well, and in our calculations only x and y and their derivatives with respect to t will appear. So force on the particle is equal to mass into acceleration. The particle velocity at a point is the same as the fluid velocity. तो यहाँ आसानी ये है, वो जो हम बात कर रहे थे कि वी आर मूविंग विद द फ्रेम ऑफ रेफरेंस और लुकिंग फ्रॉम ए डिस्टेंस, तो यहाँ पर आप ये देखिए कि जिस वक्त हम पार्टिकल की अगर हम करें एक्सेलरेशन या फ्लूइड डिफरेंशिएट करके एक्सेलरेशन मालूम करें, तो वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल विल बी द सेम. इट विल बी रिप्रेजेंटिंग द मोशन ऑफ द फ्लूइड एज ए होल. ईच मॉलिक्यूल को कंसिडर करने की ज़रूरत नहीं है. वी डोंट हैव टू कैलकुलेट द वेलोसिटी पार्ट ऑफ ईच एंड एवरी मॉलिक्यूल और पार्टिकल. इंस्टेड वी टेक ए रिप्रेजेंटेटिव पार्टिकल और उसी को कंसिडर करते हैं, उसकी मूवमेंट को कंसिडर करते हैं, एंड वी अस्यूम दैट इट इज़ रिप्रेजेंटिंग द मोशन ऑफ द फ्लूइड फ्लो एज ए होल. और इनफैक्ट द एक्सपेरिमेंट्स, द रिजल्ट, द इक्वेशंस, द प्रेडिक्शन, ये सारी आपस में मैच करती हैं, जिससे ये साबित होता है कि ये सही है. एंड देयरफॉर particle velocity actually represent the motion of the whole fluid. The acceleration of particle, which will be dv by dt, when we try to compute it, तो जैसा कि आपको मालूम है और जैसा कि कैलकुलस में आपने अर्ली कैलकुलस में पढ़ा होगा कि अगर एक वेरिएबल डिपेंड करता है ऑन ए नंबर ऑफ वेरिएबल्स, तो हम उसको we will differentiate it, we will take the partial derivative with respect to each variable to see how it varies with that particular variable that is in question. तो इसमें टाइम भी है, x भी है, y भी है, z भी है, तीन कोऑर्डिनेट्स, क्योंकि हम जनरलाइज्ड फॉर्म ले रहे हैं इनिशियली, और बाद में if we can ignore if something doesn't exist,
but if it is there, we have to consider it. So the partial time derivative of velocity with respect to time and then dt by dt. So इससे क्या होगा कि velocity की जो time variation है वो part we shall calculate. And next, similarly, at that time we will be ignoring the movements that are taking place in x, y, z coordinates. Similarly, we will compute the velocity changes that occur with respect to the other variable x. यहाँ 4 variables हैं, as you can see, x, y, z and t. तो हमने चारों के पार्शियल डेरिवेटिव्स लेने हैं और फिर उनके टाइम डेरिवेटिव्स भी साथ में देखते हैं कि वो किस तरह से अफेक्ट करते हैं मोशन को. बिकॉज इन ईच डायरेक्शन with time there will be a change. The acceleration as a whole is therefore can be represented as dv by dt, which is equal to partial derivative of v by dt. आप देखिए dt by dt will be equal to 1. The next है partial derivative of x into t times dx by dt. dx by dt is denoted by u. So therefore इसको हम acceleration को लिख सकते हैं as u into partial derivative of velocity divided by partial derivative of x. Similarly, dy by dt is equal to v, and therefore we can write it as v into partial derivative of v by dy, and similarly for the z component, that is w into dy by dz.